Og áfram höldum með föstudagsþáttinn á N4. Tónlist næsta dagskrá og þær eru komnar til mín, Ásdís og Sigrún, velkomnar. Takk fyrir. Ef við byrjum á þér, Ásdís, tónlistarfélag Akureyrar. Þið eru með fjóra viðburði hérna í hofi. Já. Aldeilis flott, viltu segja okkur aðeins frá þeim? Já, þetta eru allt saman ótrúlega flotti tónleikar. Þeir verða fyrsta sunnudag í mánuði klukkan 2. Í Hömrum og þetta er semst fyrsti sunnudagurinn í október, nóvember og svo í febrúar og mars. Já, já. Og hún ríður hann á vaðið, hún Steinunn Arnbjörg Stefánsdóttir. Sem var hérna á það. Var hérna einmitt, já. Skemmtilegt. Já. Og með sellóin sín. Já. Og þarna mun hún leika á samtals nýju strengi. Já. Báðar er semst 50 og 70 sýtuna eftir Jóhann Sebastian Bach. Það alveg stórglæsilegi tónleikar. Það er í október. Já. Já. Og svo er þarna íslenska sönglagið. Já. Er það síðasta lag fyrir fréttir eða? Það eru svona, þarna hún, Guðrún Dalía og Hildigunnur Einarsdóttir með svo sopran. Það er alltaf bara svolítið fara svona yfir íslensku, hvað segir maður, einsöngslaga söguna. Og syngja sínu svolítið, já, já, já. Það hafa svona... Sínu uppáhalds kannski? Ég, örugglega, sko. Ah. Já. Það hljóma vel. Og þetta er í nóvember. Já. Og svo eftir áramót stórsveitarsveifla og dans. Já, þetta er svolítið sem að tónlistafélagið hefur, kannski við sem höfum verið í stjórn, þetta er náttúrulega sem endur spekla svolítið áhuga okkar. Og það að blanda saman tónlist og dansi. Já. Við höfum gert þetta nokkuð. Þannig að fólk kemur með dansskóna sína. Já. Anna Breiðfjörð danskennari, hún ætlar að vera að kenna svona swing, spor. Já. Og svo verður sett saman lítil hljómsveit sem þá bæði hugsaðlega einhverri nemendur á tónlistaskólanum og líka hérna fagfólk. Michael Weaver sem er bandarísku saxofónleikari, hann svona heldur stjórnina á þessu. Og þannig að við lakum mikið til. Þetta er spennandi. Já. Takk þetta með danskóna þarna. Já. Og svo í mars 100% afsláttur. Ásláttur. Ásláttur. Ok, já, þetta er með gleru. Það stendur 100% ásláttur. Emil, já. Já, ég las þetta afsláttur. Þar er hann hérna Emil Þorri, sem er gamall nemandi hérna úr tónlistaskólanum. Hann kominn heim eftir langt og strangt nám í Hollandi. Ja. Og verður þarna ásamt félaga sínum Þorvaldi. Og þeir ætla bara að vera með alveg svaka svona tónleika, það sem er bara alls konar ásláttar hljóðferði. Þú fáið að heyra bara í alls konar marimbum og trommum og með verk fyrir þetta og það verða líka einhverjir gestir með þeim. Það var ekki alveg komið á hrein. Sóley Björk, trompetleikari, veit ég ætla að vera með þeim í einhverju og kannski slæðast einhverjir fleiri með, en það er svona skýrist bara. Þetta er spennandi vetur framundan í tónlistafélaginu. Og Sigrún, þá yfir til þín. Þú ert fyrirverandi stjórnarmaður í tónlistafélaginu, það ekki satt? Jú, jú. En nú ertu aðallega að tala barnakórana. Já, nú er barnakóra starfið að fara stað hjá meiri kirkjunni. Við byrja í næstu viku. Þetta er starf fyrir 7 til 12 ára krakka. Já, og það eru allar raddir velkomnar. Það vantar fleiri krakka. Það vantar alltaf krakka til að syngja. Já. Og við erum semst að allum að byrja að taka forskot á sælina og syngja á tónleikum í hofi núna næsta miðvikudag. Já, þessa hérna, glitrandi, titrandi, tindrandi, sindrandi. Já, þá syngjum lög Elínar Gunnlaugsdóttur við texta Þórarins Eldjárns. Mm. Þetta er afmælistónleikar, þannig hann er nýjólin 70. Já, einmitt. En svo förum við að æfa lögin á bláhnettinum, ætlum að setja bláhnettin. Það er ekkit annað. Nei, við erum rosalega stórhuga í ár. Já. Við sem sagt ætlum að vinna með barnakórunum í Glerárkirkju og saman alltaf þessi kórar að setja upp sem sagt svona tónleika útgáfa á bláhnettinum með sögumanni. Það er með lögin, hún er búin að fá hljómsveit og... Búin að fá sögumann? Það er svona verið að ganga frá samningum. Ég get ekkit gefið upp ekkit gefið upp að svo stöndu. Halda spennunni. Já. Og heldur ekki alveg hvar það verður, ekki alveg komið hreint. Þetta verður á hérna... Stór Akureyrarsvæðinu. Þetta verður á Stór Akureyrarsvæðinu, 20. nóvember. Já. Á 30 ára afmæli barnasáttmála Sameinuðu þjóðanna. Já, auðvitað. Stór afmæli dagur barnsins. Þetta er nú vel til fundið verkefni. Okkur finnst þetta alveg sko ótrúlega flott hugmynd. Þetta verður rosalega skemmtilegt. Við ætlum að leggja allt í það. Og það er pláss fyrir fleiri í það verkefni að syngja með því. Það er alltaf pláss fyrir krakka í kór. Hvenær fara, já, ég ætlaði að spyrja, fara æfingarnar fram á 50 dögum, já. Byrjum í næstu viku. Já, klukkan.
eldri barnakórinn æfir frá rúmlega 2 og kom bara beint úr skólanum stemmir samkvæmt stundaskrá. Mhm. Og æfa frá 2 til 3 og svo yngri kórinn sem 7, 8 og 9 ára krakkar. Þau æfa frá 3 til 4 og 5. Já, já. Og hvar eftir í kirkjunni? Í kirkjunni í kapellunni. Já. Svona fínt salur. Það þarf ekki að skrá sig eða hvað bara mæta. Jú, það þarf að skrá sig. Skrá sig á heimasíðu Akureyrarkirkju. Já, já. Svona rafræn skráning. Og þetta eru stelpur og strákar og Já. Frábært. Hvetjum alla til sem vilja syngja og taka þátt í bláa nettinu að vera með. Og einhver fleiri áform í vetur hjá korunum. Já, já. Svo viku síðar, þremundugum síðar ætlum við að hérna, syngja á tónleikum lög Daniels Þorsteinssonar. Já. Fuglakabaretti og fleira. Já. Og þar verða fleiri kórar og fullta tónlistafólki. Já. Við bót. Svo ætlum við að syngja jólatónleika. Mm-hmm. Syngjum alltaf tónleika jólunum eða aðventunni. Fullt af spennandi verkefnum. Já, og svo erum við í apríl ætlum við að taka þátt í barnamenningarhátíð. Mm-hmm. Þá æfum við verkið Hver vill hugga krílið, já, sem já. Er eftir sama höfund og múminálfarnir. Já. Túve. Túve, já. Jansson. Jú. Svolítið stórt verkefni. Já. Og það fer fram líki hörpu. Já. Við brunum suður og verðum myndum risakór. Já, það barnamenningarhátíð í Reykjavík sem ætlum við að taka þátt í. Hér Já. Verðum við 19. apríl, svo förum við suður og verðum þar 25. apríl. Báðar barnamenningarhátíðina, takk fyrir. Yes. Flott. Og svo náttúrulega bara alls konar verkefni þess á milli hjá korunum. Já, frábært. Eitthvað fleira sem við viljið segja mig frá? Mér langar bara að segja frá því þessi tónleikar þarna, á fimmtudaginn. Miðvikudaginn. Núna á miðvikudaginn, klukkan 7:30. Á miðvikudaginn, 4. september, þessi fjölskyldi tónleikar. Við erum, sko, tónlistafélagið, við erum styrktar aðili. Já. Við höfum unnið mikið gegnum tíðina með henni Pamelu Ducensi sem stendur fyrir þessu. Já, og það er ókeypis aðgangur. Já. Hvetjum alla til að mæta, 7:30 í Hof. Já. Og þarna er Valgerður Guðna, segi ég. Og Hrönn Þráins og Emil Þorri Emilsson og Pamela. Og barnakórar, Akureyrarkirkju. Takk kærlega fyrir að koma og segja mig frá þessu, Ásdís og Sigrún. Gangi ykkur vel. Takk kærlega fyrir.